Pemirsa, oprit curam di Jumbatan Pulau Bromo, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, hingga wayahini balum mendapat penanganan serius dari pemerintah Kota Banjarmasin. Karena oprit curam di Jumbatan Gantung ini, kada sedikit warga nang tagugur lantaran jalan turunan dari jumbatan cukup tinggi wan curam. Oprit curam di Jumbatan Pulau Bromo, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan hingga wayahini balum mendapat penanganan serius dari pemerintah Kota Banjarmasin. Karena oprit curam di Jumbatan Gantung ini kada sedikit warga nang tagugur lantaran jalan turunan dari jumbatan cukup tinggi wan curam. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 2 Juli 2024 memadahkan, dinasnya masih mempelajari usulan Dinas Perhubungan Banjarmasin yang mengusulkan pemasangan polisi tidur dari bahan karet atau rubber speed bump di oprit jumbatan tersebut. Dinasnya pun, ujar Suri Sudarmadia, sedang melakukan berbagai tahapan untuk mendesain kembali agar oprit jumbatan nantinya kada terlalu curam nang diharapkan tahap pengerjaan desainnya dilakukan di tahun ini. Nah, nanti kita tingkatkan, kita lagi dengan dikasih beton dan pagarnya. Oh, beton semi permanen, Bu? Ya, seperti yang sudah ada. Tahun ini juga berarti? Tahun ini. Tahun ini, Bu. Bu, yang keluhan Jembatan Bromo yang curam itu kan, Bu, kayak apa, Bu? Itu gugur lagi. Jadi ini, Jembatan Bromo itu memang sudah ada untuk kaji ulang, kami kaji ulang, gitu ya. Nanti insya Allah kami usulkan ini di APBD. Nah, jadi memang sudah ada, mungkin ada semacam rekayasa geometrik lah, gitu ya, rekayasa geometrik. Dan juga saat ini juga kan teman-teman dari kami dengan Dishub juga sudah, apa, memasang rambu-rambu, misalnya cek kendaraan Anda, gitu kan ya, apa, karena memang harusnya kan itu sudah dari 2020 awal, 2019 kan ya, jadi mungkin kesiapsiagaan, kewaspadaan masyarakat kan memang harus sudah tahu. Kalau mungkin kalau dibenahi nanti supaya kada terlalu curam, ya, Bu? Nanti ada rekayasa geometri. Ada sih, sudah desainnya, nanti insya Allah kami usulkan untuk di APBD. Suri Sudarmadia menyatakan, Jumbatan Pulau Bromo dengan desain menggantung sudah dibangun sejak 2019 atau 2020 lalu. Warga yang melintasinya pun diminta untuk lebih berhati-hati wan mematuhi aturan rambu-rambu lalu lintas nang telah dipasang.